Haino hai pha salo khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Airport thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 20 bottle cough syrup tei 12 kg siddhikaran. Borokni mung Somrat Bormon tei Dipankar Pal. Paithago borokno char salo Dorbar nogo tisakha Airport thanani police. একজন এদিক দিয়ে যান না। বুঝছো তো? আপনি যান না। Patimungo saimankha pha salo Airport thanao kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi. Aboni yagulo Airport thanani police rok naichomwi tongmani a drugs baniya khlainai rokno. Koktwma manmani hai kheno a drugs baniya khlainai rok drugs deliver khlai tongmani. Aphuru no borokno romkha Airport thanani police. Paithago borokno investigation khlaimani yagulo borokni yago manjakha 12 kg siddhikaran tei 20 bottle cough syrup hwnwi sakha Airport thanani OC Abhijit Mondal. কালকে সন্ধ্যার সময় আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে নারায়ণপুরে একটা বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড গুডস নিয়ে আসবে। সেই মোতাবেক আমরা এখানে পুলিশ যাই এবং বসে বসি এবং ওরা যখন গাড়ি থেকে এগুলি নামাচ্ছিল, তখন আমরা তাদেরকে দুজনকে কন্ট্রাব্যান্ড গুডস সমেত আমরা আটক করি। তাদের কাছে কি কি পাওয়া গেছে এবং কোনো গ্রেফতার ব্যাপার আছে কি? দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং তাদের কাছ থেকে গাঁজা এবং এসকফ সিরাপ পাওয়া গেছে। পরিমাণটা কত হতে পারে গাঁজার? গাঁজা অ্যাপ্রক্স 12 কেজি, ফেন্সিডিল 20 bottles. A patimungo romjaknaini mung wngkha Somrat Barman tei Dipankar Pal. Aboni yagulo a drugs baniya khlainai khoroknwini mungwi NDPS Act kerongo khlaijaknai FIR. Char salo borokno Dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno patimungo tei sabo kwrwngjak tong hwnwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. আপনার স্বপ্নের গাড়ি কেনার সেরা সুযোগ এসে গেছে। দুর্গাপুজো এবং দীপাবলি উপলক্ষে ত্রিপুরা এবং বরাক ভ্যালির যৌথ উদ্যোগের সকল ব্রাঞ্চে এই বছরের সবচেয়ে বড় অফার চলছে। আগামী 30শে অক্টোবরের মধ্যে মারুতি সুজুকি নেক্সা, আরিনা এবং কমার্শিয়াল গাড়ির ডেলিভারি নিলেই লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে একজন ভাগ্যবান পেয়ে যাবেন সম্পূর্ণ ফ্রি একটি মারুতি ওয়াগনার। বিশ্বাস হচ্ছে না, কিন্তু এটাই সত্যি। এক্ষুনি আসুন এবং আপনার পছন্দের মারুতি গাড়ি কিনুন, সাথে পেয়ে যান আরেকটি নতুন ওয়াগনার জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এমন দারুণ সুযোগ মিস করবেন না। স্টক সীমিত, তাই আর দেরি না করে আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী যৌথ উদ্যোগ শোরুমে।